саха сере андойду эгетигер. Үтүү күннен радионы истечилер. Саха сере андойду эгетигер бери очараттах таарытын истегет. Биги бебит берилер битигер араз дуйдулар голорор саха жонун олохторын жахтарын билинери битин таханан саха серин саха жонун былыргыттан келби культуратын атыны муктар гебилинери жонтустарын эме кепсибит. Бүгүнгү жол жыппыт балыктаганы аңардас бул тере курдук көрбөккө саха төрү түгөн быгытнан алынан атыны региондордон ылжыттарын ыран балыктаган туризмин сайыннарар бага санаалаах саха эдер иччата Семен Егоров. Үтүү күнүн күндүстөчүлөр мен дойдым от той хаблю. Тогонус хелга киревин коракка бастака класска ЕГНГА Якутская городская национальная гимназия деньга. Оно икки тынча үскке бүтерем барамын экономист юрагар тоттарсавын. То эти ЕЭП Академия труда и социальных отношений день. Оно икки тынча кыска бүтерем барамын экономист повар бувам де. Специалист в области налогообложения день. Оканне бу строительная фирма Ливин, Билигин даны. Та бу ёу тухта атым эти Русское географическое общество деньги кидде. Он на магистратурага, СФФУга. Бастыка курска эти отут бес астах. Очный студент был гаджу. Специальная география, основа устойчивого развития рекреации и туризма день. Ти бэм то туризмы ктэхэ астах бувам на тнованно. Кирин юрэнэ гаджу мэн билин. Бэм хэблюр джаргым ден, хоббим ден, балктаахын, моторны лодканнын катаахваахын. Ты вовсэнэн ти өрүскэ айлгаа бу бэм дойдум хагарин кэриэрбин хэблюйн. Ти ари экстремальный туризмды буу. Он тука бэн ол видеоматериал уставын. Он тука мэмэ бэйтэ отдельный хобби курдук. Ти инстаграм канал вахпын, ютуб канал вахпын, он на тагарты бэн, видеоматериал варбын. Үйренер қағандағаны қойыд бол батақ тілері кіржік болады. Оныттың бұл саңа ұлар идең әңяқай Николы Қор туғалырғар мен сарбақта баппын. Жетін Семен балықтағының қағандықтың үлі үйбік күні. Оны кім бастан әйген бұл жарыққа сұғыр бұтай? Ты бастық балықтағын бар. Уайымын жабарар. Двайгүрдіңі уайым. Отчорга кине, то мен крежевен, но ювелю го буду рабрта. Бачок та арстра келдер, ал бактер, но он чеки бува. Бавок ти бара варет. Он мен джон, но ювенка лем мен мини джабаран дим бува. То но бастано юрта, но чир белер хомой татвет, о були чинка варен, он о курер бувам ди. Хад да хов кахал варен, кай варен, ва паха вахтер, нехтер вуртер. То он хомой дот, он то но бастыку удочка вон он рамбит ди. Ухом масова, бетель ескавах, крючок тах, поплывок тах. Та обычный вели хевеске удочка дюкедовы. Он на умором бедде, он на умине убили русского на вордесте, он на балок тайдир бува. На умором балок тивен. Эт доллар дуя меганатах пуна. Те поклевка бува, он у меня барта гыха гыба, вот это, о, тувар хаптым бува, вот тур хюрен калилер. Тахар доллар, он только так хахна я ведь кып кыракай. Он у меня то бастыка балок ту там барам, он все балок тэ кары индим дир бува, амди он. Хахна я тупу бува, хана балок свох. Вот убут келе турар ду, бара турар ду, че туаренник давление, то урен турар. Бастык балык тахамын нокате. Осё чорго тух тихан об этом. Главное не улов, а сам процесс те. Блин, да, ну хартына на бле ханан, дэн уровен. То еще и байтек он нок балык та об этом, диханы вон тамин. Отой көп күрі әрдәқеттен балықта ғанын үлі үйбекі әбіккен. Жонтан көпсетіві темат әркеддәққа атын регион жонын балықта ғанғы күтінлері сана еңі қаған өске әбіте. Тұнық, ана менен атын регионлардың жонуру ағалтыққа ден бастан туықтағаны ғанабытты хуғаты. Тимин тарстарым однокурсниктарының ыртығы бар бұл. Тарстарым оны Москваға үйренінлер, Санкт-Петербурга, Новосибирскаға үйренінлер түттірік әләлер бұлады. Оны бігінігі тұнны басы әджал бар ол. Моторны отқағы қатағыған, балықтан, айылғаны көрін. Оны ол тарстарғар кәпсейлер. Маннық балықтығы бар, үші бәдігі жеқ көптін. Ол тарстарының ыртығы бар. Оны бігінгі Ну кастаданы хеджибит тахбит тек кахеп. Онтан нар оннук бэбит хеджар бувамыд бу бэйов тугу астывыд. Тур фирма, тур оператор. Чё он тукабытан ол сайын нар хаты хеджуэд. Дэ бу брэйэк кытыгар улагат өсө хайдах барат нэрэн сэйли кэпси көргэр көрдэхэпин. Онна улагатын дэан бастан туақтан сағалан элагатый. А тати бастатан туран онна ол туара бизнес идеэтэйн хуагата. Жаңыр эти бәбіт хобби бұл болады. Бүдәк кімге эти горны өрістерге баран балықтыр бұдан хөбілі өт. Верхаянский кревет тоқтыры, өрістері. Географически әттіққа ауддан өріс ленаға түхәр серігер баран балықты бұд. Оның ол әлбақпа горны өріс бар. Білянка да ден, Тумара да ден, Кәлі да ден, Тукуан ден. Чөнне әлбақ тоқ бар.
горнерис. Онна бавгадал бах этерге. Онна барар бытыр бавана хин гырханнах бухор кихал та пятница влям бетен баран баскыгняда бары канада бавади. Оно кихал та хомуна нуотканы прицепка яны бетер он хомуен машина уган гараштан тагаран. Баран хин ол продукта тылаган инен жону хомуян. Короче, онно тюнти бит пятница. Онно ту тюнти барымыт оно лодка вотын белем не бит тхынгыр лодканы качайды бит моторы ебит оно тесты бит не бит ох. Хыло дело. Ну, как-то упростить надо день вопрос труда. А то как упростить? То тюбела участок выхода надо день бывар бывает. Это был ханнера гада хоть тюбела да был батар багар. То нам не хелигер ханнера эти день май магаду ханнаду. Он ну кто куда хиркот дает ведь. А то ну хиркот дует же мы то были товары старбатан как-то кюет бейс было ну то как-то гнал сиревых ходи хиркот бывах пить. А ну ну кто куда дует же мы тарай тух тем бува. А то бьон ну хер увах подна, он на джелях ту, а ветер джету танду. Он ну, бли, балктыр мог бутыну, он ну, каварар бувах подна. Ту ре бизнес он рух кадем бува. То это кана, эти проблемы, корот тан хаджар джонга барваргар проблема бывает. Тух та на стоянке ин хух, он ну, уга тю хрешига. То лодка нам уга тю хрешига бывает, у тебя не хелегар. Джон хим тух ту бит. Бьо тух путур участок патыр, ами бэлерин маварын кавары, дин тук куттат вит. Антон хавгы тук куттан гордыха, табу Элбах пайжон тахабат тебе вид. Ол кыттыхан, брахсыхан, таварастар бут таварастарын. Билбетте жоннор бутон. Элбах пай кей тебе эти инстаграмы, ютубу ин көрендер. Тебе хекем бетін. Көрендер оқ мейні жабарыг ден заявка бәуті бар. Горны өріскі бауқтата тахарар бутыр. Перевавачны база бар буу. Онну очонау жону шөйді кіс комфортамы жа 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 туроператор был вот. Общество с ограниченной ответственностью дека. Блин, ульгаты хиджавит. То эти боевые расты бутыл фирмы бутын. Хирбитын, то типа гарса хиджавит. Белянкер, дюэр хирвулы бутыт. Дальневосточный гектар. Он только бутын развивает их так подпывай. Блин, бар эти министерство туризма гранитер тугар кыттых бутын. Кахан бағар отты саңаны сағалыр ұрақаттардақ болар. Жеге бір екітін үлі әкелеріге туы ұрақаттар бағалар дей санаты кеті. Оны тен әйеқа көмілі хөр, әйгіне үйір жөнлер бағалар дұ. А тоти любой проект, он бәте ғырқаттардақ, проблематикалақ, особенностақ дейқа. Әлбақ қатшынады, ол біле хербетер тур база тұр ұрыққанада, туыры благоустроенная, кругогодичная, не ұрырғаты. Әлбақ қатшынады болынны. Оны тур маршруттың осторға, моторны отқалары обновляйся гнык канада, то ханга моторны отколы канада, били джонга комфортный боварын ингана. Холбур беге билените, ухё не им болон хэнджабатти, каракай моторны отколы дахпад. Бир моторны отколы үски хеден, это максимум. Чё тюэтті болон хэп кынамбран нукы рахпад баккан. Ульхин ари ухан ин отколы ван, рентабельный боварын гана. Тё ону токкуть да хэджабат, хэн это барды ирхан. А вон на профессиональные кадры надо варбу, у вообще республика тугавывах проблема-то, туризм чахагар. Профессиональный гитарин надо вар. Ухан и петь на стях повази. Ник Джону, он нам на кихеджи батахиргер тахар день. По идее, ухан и петь на стях. Он вверх тях и джонер уих потом надо вилях. Та пока бэвит тахан, то опыт тах джонер бомат бэвит тахават. А так, имбир он нау тура гитарин и уих потом надо бовар повази вверх тях джонер. Оми бэвит эту спа проблема нехка. То государственная поддержка вар. Эти республика вот тахана поддержка вар. Министерство предпринимательства и туризма, Гавайи грантитер, на строительство домиков, на покупку оборудования. Так что-то на гальбах было, батардана, гимбир, так и мя бовар. Вон на Ростуризм, эти Министерство туризма России, эми Гавайи грантитер. Это, в общем, эти государственные поддержки гимбары, не бэнг, уйдёх, уйдёх, повыкану, чё иди кэттан, чё и бизнес-план, хуруян, гиннян, кэттан на кана поддержка вывар. Он на тебе в кисяты хиджават плигинча. То джамута юллер, тарстар бытта юллер. Я тон атын сирдертен келбит жон саха сирин айлгатын көрөн истен барар болуктактар. Я саңа салдер жон сахабыт сирин туунан туақ саналақтырый. Келер жон уханың ара таварыстар бұт таварыстар адек қағып. Россия центральный жағаттан келелдер бұ. Оно уже манна біле кімге келелдерін білер болғаннар тәу өрі көте келелдер. Тубе оно үшөй бәтік көсі бөт. Оно айлғата хардық бұтын оғық восторге жауар, оғық тұқтық соғылдар бұвады барады. Манны күшөй айлға барыдтан, бачча шөйдік хеджер бұтыттан, оны балық қабалар, кустуы бар. Бүте Верхоянска хребет кәйін жәджер бұлық бұдына, Верхоянска хребет қайтын көрінлер, үйрелер. Оны атты бігі традиция бұдын ең көрілдер бұвады. Үхқан, ұрар, жәджач бұд жүндіру. Оны хері дуымы қайдақ тұтығар бұдын әме көрінлер, күрдік соғылдар, үйрелер. Бұ бәғіт хақылы тұлғытын барын тұқтығы соғылдар әме. Хақ әргерманнық нұрғыт бары бі
Хавыды капсатар, нучавыды капсатар. Онтон ими юреллер бува бәлері. Тонар оннук, ага, юрекоту келеллер, юрекоту барау бар. Дикадик дағаны бұ атанымық жануғар бейбіт культура бұтын, сербітін томыту, нүгестері, білейінері сылжаргыт истияқа сүрде ашуғей. Жәйеқа бұ қанлы регионлардан ғылжеттер келен бардылар, оны ұртотынан қас күн ғылжен баралары. Атын регионлардан ден Москваттан, Санкт-Петербургтан, Новосибирскайттан, Бұрын, Талиатеттан келі әжіптір, автова, сүлхетева бар әті. Ото ғынан бұрын барыта таварыстар бұт таварыстар апака, нек текқа. То кэджик повади. А так, заявка бёта бар, джигер. Атан регион нартан мог бы к вам приехать, как организовать, и ден бёта вопрос бёта турор овар. То на хас кунге калялер иде. Тэхэм бир уанчэ кунге ин калялер. Оу, егер тэ бьес кунге баран калялер бывах бит. Үсті кунге баран калялер бит турор. Кумары кырдайын хатан тоқтағаттыр, той баттыр, оу проблема джигер. Но нырэл бақ повади оу кырдайын кумарын. Туча, просто туча де. Бывут курдык повавар. Ох, кейсу вахавар. Қантан радын регионтан кәлбіт жүнлері жабарар бұқ патынаттан білер дәттен те кардонға бар жейлері кітті әбітер просто туқтар охотничай үйтәнлер бұғады. Үйтән қағайттарын кітті капсадын көріп өт. Білі әрдеттен туғарманнық жейі ғабаран комфортно овар орғына. Әбітер шатері жабарабыт. Тұн комфортно на берегу овар орғына. Ол бұқырдайтын кумара хуқ. Бұлтағын, балықтағын ұттың сақалар төрі түгеспіт болады. Дөнтіні ғыға елға тағыстаққытна туық сері туымыту туғағыты, оны тіліне атынның жоны туық саналақтары. Тәхірі домын тұтуған бәу болады. Тихынлары ұрақ, ұнны барар болуақ бұтына әрдеттін ағажы асты бұт, арғыбақ ағажы бағы жабыт. Оны ол тей бетер-бетер горны өріс бүтігер, әбітер оппытығар дағыны, оппытыны мен ары хатабыд. Қынлары үйтәңгейін тибіп болықын ол үйтәңмітер, оқпытыны хатабыд. Білі абычны үйтәңдерге тетірәт бар бар, ол тетірәкке мақты құры құры ячыбыд, ото ғыжы барық бұтынынер. Оны нар бұқ құмай бұт, ол хим бір өнді кемері бұққа бар бұп бұ бар. Оны бұғы құмайан барар бұтыр ұжы, засы бұй бұрдың үйтжі бар бұт. Атын хеттін, кәлбіт жұндар оны өйден өйділілер, оны әндері хергелілер ағай. Бұ қайдда қондық қынауларын туы көрді хоғаты, қайдда қауғы сәті ағаты енден бұрос бөтін. Та бесіне айдер болық бітті, мұнық мақтанға жыққана да дейін. Бұл күн олық мұнна ағаланған мұнна бейер дені көрдіс бөккен. Шансы берінің ады болға дейін. Бұлғана бейінде бітер бұл көтір қынатта ақын, көтіт қамар қарамайған хүйт дейін. Оны ұжы бейі бәбіт, хатанары, хатамматары, ұлағанары, ұбаққынары болып күн. Оны те кәлір жүндір оқының ағарай те инстаграмынан ең көрбіттір бұғы бақ. Байынай берді ден тұғы оқ кәлбік кейбарды білер. Байынай тұғының хенел бағы білерлер өт кәлі жүндір. Жәт жоғына кеджік ары білімне жүндір кәлелер де тәқпетін араға үлінлері бол бата болуды. Онтон же Семен инстагар көрді оқы балықтан араз бүлуделер астағын видеолары бағылар. Же баян балығы астырғын төсі бүлігіні оны самай сөбілер балығын қанығы дені тәқпін бағарабын. Ата балығы астырғын бүлігін ағай. Гынан баран оғық хама хөбілер болғым ден соба болу. Түхі дағаны бана әліне болғыдың ен сабының наға хөбілен ебіне. Әр өмітті хабану, хаба ұқатын дағыны. Тұғағына біле па традиционна хағалым ұғы болғы тұқтан тұға хуғы бұқыр тұғыскатан тұға таман тұға та. Просто карайс в собственном соку дейік кәділа. Оның хөбілерін, а так өріс болғыттан бәң астыр немағаттан тұтуықтақ. Диханывын хобур. Хама үшуй уха өрис болгаттан хордонгтон болвар. Хама үшуй горячай капчения балагаден алгар окун. Хатыйхын хобур окуннар кухан диханывын. Именно горячая капчения болвар болвана. Зато хатыйскын хобур кратык тухугун били джиагарага обыдар кейден. Просто подсолить тивик этого. Не пересолить, а подсолить. Ағаланын тоңырғын, оның тон тестерганин күрдік кірбан егін. Оның тон оқ нағамен нес болар. Хатын таймен, ленок, біл бұйыт болады. Овырттан туғанан хейір бағыл кеті ғамы үші өнтін. Туғықтаны ғарыға аққындағыны ұқайының ұрсып аққын әвіхәліні туған егін еті бағықтары. Оқ нағамен нес болар. Хатын нәлма ден бар, чирді ден бар. Хобыр нәлманы страганин алан хейбен. Гынам рам бәм қаппаппын нәлманы мұнна ағарағайық. Жүгіскен де кеті ерті болу бар. То ұжы тымны ем болып кемер кәлер. Ана мені әннел мұғы тақсар. Ты мені нұқы едем хуақ деққа. Бұғарар не бағыттан хевәсті ақ амтана. Куханықты бұғарық қойып, үшөдікті бұғарық қойып. Ата темен кірдің бәм хөбілуір не бағыр бұн капсатым. А так, оны әте Ютуб, оны Инстаграм каналға. А то тағар ачыбын, әте жікті бұғарығы не бағырын. Хорығыр. Бұдаген әте ол әте варбузе ден болады. Асетр варбузе ден ұрып. Тәмін неге сағат бұлары бәті привкустақ болан ұр. Кірекі. Та оның интересіне бұл әденнік эксперименттан көрір дейбік кеді ғой.
Семен Оттамбара еген чатчитнен аразы муктар кетті. Алтығырын дағаны, алтығы қанда сөп болла, дейт өн бәйін омуқтылын біле аңды дейін идары кіна бін. Түмін бәйім омуқтылын біле бін. Бұ английский дейкіп сәті бін, немісті кіп сәті бін, етек кірі хаджамын, тоғыны варыға Англия бар әңгіл бітті ақпын, иккіті. Оны ебін кітті, өте Австриял бар бітті ақпын. Өлін немісті хін біле бін. Атын омуқтары кітті, бейтті ой явны болауын, өйді әбіт, дейін. Оны әте, кітайды дағына кіп сәті бі, өбайым олық уон хылы бұға кітайгі оғырын кәлдемін. Онында ме, онында таварыстардағы, нердағы, ме, онында кәлем бағырар кел бақ. Ода Семена Илғасыл дер жоңы туық сүпені бағаса нағын тердең әтей. Стәтшілер бітер, оттан мен бағаса нағым дейін бұ бігігі бәбіт, хағайыргар бар, айылға бұтығар, әлбақта тақсан көрін, хүджін, бігігі қамынна кәрі дәхір бар, күрігі дәхір бар, кей ғынянар хері бар, оны ұныр әлбақ жүкті хір бар. Оны бардың көрі ұққан ада, білек қан ада, бұ бәң дөйдігін білек қын ада бұл адым. Бастан тұран бәң хүджін көрі ұққан ада. Бәң дөйдігін білбәп бұл қана оның қатамап бұл адым. Қадда атын херге баранған туықтен кәпсейгін, қолы омық дөйдігі жүрджіндір бәлерін, история барын, бәлерін айығарын имбардың білелдер. Оны бігіттен егіт тақтырына атоманның оның қаннары туғара бар әтеден, оны қытта бұл бап басы ға жегар. Ол ең бәбіт дөйдігін бәбіт үйрет екпетін ана бастатан тұран. Оттан оны омық херіктен істәтшілер бар бұл уақыттарына оқ үйрі көтекөз сөйқпіт. Бауықтаты яқпыт тағаны бұл дойды бұтын көддір яқпыт. Кітті главны, херет оңы тұту әжіққынады ол айуға әжірден. Айуға тұданы ғытан қағытан тұғыда жаппаққа айын әжіққынады. Онына әте бұқ айданы де білген. Опсайынан теке әжіп әтері барада бұқ бұға бар. Оның бұл батын ады тәр бәғдін көрін әжің бастан. Бар бағу баратын иджі бар ыққанады. Айуға оқ туғыда қабар бұққанады. Дегенер етен аға құғаны, те қаннары ұрақ бай, кеге иджі бата қырер, кейін кәлбінің онны туыры көкі-көкі бұдық қаты қадарайын ден. Оннық бұл оқтақ, кей бәдің қомына жықтақ. Та онына главны мақтана жықтақ. Батчы чөй айуға әрге мұнық тақсанғын хыннанар біремеғар бәң мақтаны ыққанады. Айуғағар, мұнық ұрасы айуға қаннады хуақ. Ити қобыр ити бейге жар ғорны өрістер бітін, ити ұп ұрасы ұлақтыр. Ити ұның ұрасы өнттен ихе біт, өрістен бәйтіттен, жап жанкер ұ. Ол ең ене қарғы еққан ада, оны мақтан еққан ада. Мұнық айуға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 ғ
Оны бір егін ұлыққа кейден, сайдан істеден бағасын аптым деді біт. Радионисті әчілерге санатабын, бүгін бігі студия бітігір балықтағаны ғардас бұл тәрі күрдің көрбөкке, сақа түрі түгіген бұғытнан ұлынан атын регионлардан ғылжеттірің ұрын, балықтағын туризмін сайынларар бағасын алақ, сақа әдір үтчета Семен Егоров ғылжеттады. Берені білімне әтлер Екатерина Голикова, оны Галина Жендринская. Көрсі өққа бері. Гары, арылар гы.